Muri izo nyigisho umushikiranganje w'indero François Havyarimana yashimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ku ruhara agira mu kwigisha ugwaruka rw'abanyeshure ibijanye n'amagara meza kuko hambavu y'inyigisha bigisha bigisha zijanye n'amagara meza umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yigisha akoresheje uburorero nayo umushikiranganje w'amagara y'abantu Lidwine Baradahana mu ijambo ryiwe yibukije uwo gwaruka ko indwara zandukira zicibonekeza hano mu gihugu c'u Burundi ubwo gwaruka rero rukwiye kwitwararika kugira isuku aho rubaye yavuze ko uno munsi abagwayi 12 bakorera aribo bari mu bitaro bitandukanye byo mu gihugu c'u Burundi arico gituma baguma bahimiriza kukungene bohangana n'indwara zandukira umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye mu nyigisho yatanze yibukije ugo gwaruka ko rukwiye kumenya ingene gwo kwirinda indwara zandukira mu ntumbero yo gutegura kazoza kabo bafise amagara meza. Kuno musi uri hejuru ndanejeje cyane kubona nishike ngaha mu kigo ca ETS Kamenge kugira ngo dusubire twibukanye tongere twigishanye ingene dukwiye kwikingira ikiza ca Ebola, Mpox hamwe na kolera. Nk'ugwaruka ruriko rurakura riko ruragera mu bigero ni vyiza ko mumenya uburyo mwokwirinda izo ndwara eka ndetse mukigisha n'abandi uko bozirinda mu ntumbero yo gutegura kazoza keza kanyu ndetse n'akazoza keza k'igihugu muri rusangi. Mwe bw'ugwaruka mutegerezwa kubungabunga amagara yanyu kugira muzoshike kuri yambona kazoza muri bazima. Izo ndwara zose navuze aho hejuru ni indwara mushobora kwirinda mukurikije amabwirizwa y'abajejwe amagara y'abantu hamwe n'abajejwe intwaro eka ndetse n'abarezi. Ayo nayo ni nko kwirinda ubushurashuzi, gukaraba n'isabuni kandi mugakaraba amazi meza, kwirinda kuramukanya mukoranako, kudatizanya ibikoresho nkuko babivuze ndetse n'ibindi. Abiketse ibimenyetso vya Mpox, kolera eka nizo ndwara zindi za Ebola twavuze banyarukire kwa muganga hakiri kare kuko ni indwara zivugwa nkuko twabivuze zigakira. Mu mpanuro yahaye ugwa gwaruka yarusavye kwirinda ubushurashuzi kuko buri mu nkomoko z'ibibi vyinshi hakaba hanatanzwe n'imatera 336 mu ntumbero yuko ugwo gwaruka gwo kwiga neza.